Ibikade indawo ekhuselekileyo yabo bangenamakhaya. Ngoku impahla zihleli nje azinamntu wokuzinxiba. Eli ziko belinganikezi nje ukutya kuphela kwabo bangenako, kodwa belibuyisela isidima ebantwini ngokubanikeza impahla nendawo yokuhlamba. Kodwa ukumiswa ngxi kweentshukumo zoluntu kwenze ezinzame zibe lilize. The people that used to come here cannot come here for a meal anymore, or to be clothed, or to be washed because of the restrictions with level 3. Izinto zithe zatshintsha. Imisebenzi yethutyana yaphela. Abo banenhlanhla basenemisebenzi. Level 5 I was just staying at home because of the corona thing. I was afraid of that because I love my family and friends. At level 4 we going back to work and I love my work. iKaladokhwe inabantu abangapha kwama-35,000 ukuzokuthi gangoku bangaphantsi komyinge ka-1% wabahlali abo banale ntsholongwane kule dolophu. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Andanqonji eKaladokhwe.